Biyag ti tao. Rufa, italag kon ti anak ko kan ka. Di mo ko mabaybayaan ni Celine. Wan manang, di mo pa katanagan ti anak mo. Tanatalgad iti si idong ko. Agyaman na kading ko. Umadanin ti apit ko. Marikrik nakdayta. Nakapsuta kon. Jakon makapangan. Sana na sumurag ti taraon kanyak. Alaan na kon ni Apo. Manang, Di mo ko mabaybayaan ti anak ko, ading ko. Day talaang ti ipagpakaasikan ka. Silin, agaukan tamangantan. Ni nanang ngay, auntie. Mangan ka di matan? Saan na makapangan ni nanang mo? Mala, agaukan. Inak kumapaikan iti danom ni nanang. Uray uminom laangan iti danom no saan ang makapangan. Oh, sige. Agawa ang nga rod, tani. Mabisina kon. Nanang ko! Huh? Apingatan. Silin? Silin, apa yan? Ni nanang, auntie. Saanan nga gangangas? Ha? Manang? Manang ko! Rabiin silin. Maturog kan. Naitabo na ni nanang mo. Aklunan tayon tinapagting na. Wan yang rod. Talaga akas ta. Nadaan mo't nga rod itinadagsa na sakin. Awanan ti inak, auntie. Ti patpat ga kunay nga ina. Ala, talaga akas ta. Mapantayo amin dita. Matay tayo amin. Saan tayo laang nga agigitan? Ada umununa, ada mo't maudi. Kasan na bale? Taadak nga antim. Imbilin na katiin ang kanya. Iso, di ka baybayan? Agyaman na, auntie. Basta agsingsingpot ka, ha? Diyak kaya ti sukir. Masapula surutem amin apagayatak. Nawata? Uwan, auntie. Silin, rumwara ka. Kaya tamangan lumarabya na ka sumangpet. Agluto kanto ni ti kanamuan. Uwan, auntie. Ngam, papanan nyo ka di. Nakagsapul iti pagsayaatan. O sige, mapanakon. Anya ngay Rofa. Adda na sa pulam nga agtrabaho iti club? Ay, awan pa'y nga Rudjelo. Awan mo't mayat ka dagiti inawis ko. Inuferan ko may tidakil agatad, Ti dalat takayat. Siyak nga minin, Anya? Ay na, bumakit ka na balasang. Kumulbet kan. Sana na mabalintan Dandan na ag-expire kan. Ay, unay mo ti kasta pa nagsasaumon, Chelo. Tawan ko lang ti bumakbakatan niya. Ngem nutila nga, saan pa'y amadlaw? Kan nalaingak nagsala. Ay na, madlawan iti rupam ti panagbakit mo. Iso adi mo ipilit ti bagim nga agtrabaho iti club. Iso pasensya wan. No, ada may rekomendam nga ubing. Ada komisyon mo. Ha? Manungay? Basta ada nga rod. Iso alala ingam ti agsapol ti agtrabaho iti club wan. Jay ubing, sexy, kinapintas. Ha? Ape akit kitaan na, auntie. Pababa pa nga to ti panangkitam kanyak. Napintas ka, Silin. Kan mayat ti sukog ti pamagim. Ha? Amo, mawan kwarta kapag enroll mo iti koleyo. Iso nga, agtrabaho ka pailaang, Ha?
Adda nga ta mangawat kanya kiti trabaho, auntie. Ada, Silin. Irekomenda ka, itigayam ko. Anya ngay at trabaho, auntie. Restaurant di pagtrabahuam. Agbalin ka a waitress, kaanakan. Diyak lang pag-arop nga da napintas aka anak ka, Rofa. Sino pa'y kumati timawidan na no saan asyak nga, auntie na. Matayumat Agong langan kan agduman, Kasta mo tikutis, Ay, iha, anyam nagan mo, Silin, tata. Desidido kan nga trabaho? Jak pa'y kabisado ti aramidak, tata. Ay, di ka madanagan. Isuro kanto. Dahil iti ibadong, Silin. Ingkan agsukat iti dressing room. Ha? Ay, anya day taabado. Nagkiting mat. Jak kayat ti kasta, tata. Jak agbadbado iti kasta. Halaki din. Mayroon kanto. Ingkag sukatan. Wah. Ano sangitam nga Alan. Ay, mayroon kanto. Gagangay lang iti damo ti kasta. Di kag danag. Tayin to nagawid ka. Adon to ti kwartam. Silin, ayan tinatgadam idirabi Adtoy, auntie. Oh, nakaado ka Adami nandito Wen, auntie. Apay ngagsangit ka nga Jak kaya tandag trabaho, Jay. Agsapulak iti sa balya pagtrabaho, auntie. Sana mabalin? May mayat ijayn, tadakdakil ti sweldom. Mabiit ka makaurnong no ijay ti pagtrabahuam. Basta itin mo amin kanyak ati matgadam. Tasyak ti mangidulin. Tano makaurnong ta, aginrol kan iti koleyo. Basta jak kaya ti jayin, auntie. Silin, saan anatangken ti ulom? Dinakpagunten! Sa baliak na makaungutak silin ha. Ha! Tandaan am dayta! Itulog ka nga gawid, Silin. Ay, saanan, sir? Ado ti taksi apagluganak nga agawid. Basta itulog kan. Sana balit, hapaawid akmaten. Sige, makaamu kayo, sir. Sige, dituya kun, sir. Kat agyamanak iti pa nang itulod mo kanyak. Itulog ka naging ganita balayo. Ay, saan? Agungot ni antik. Istrikto nga min ni antik. Di ka madanagan. Sakti makamu iti ikit mo. Yan may sa kayat ko ang makasarita ni Antim. Auntie, anya ka diti nagsarsaritaan nyo iti customer ko anang itulod kanyak. Nagbayag nga minti pa nagsarsarita yo. Nagdamdamag, maipapankin ka. Kaya't nakakanwa tulungan. O di mo kaya't mo ti makaadal? Ha? Wen, auntie? Ano kasta nga rod? Awaten ta ti jaya na at tulong. Pagadalan na ka. Sumurot ka kenkwana. Ta i-shoulder na amin pati pag naidam. Ay, diyak kaya ti pumanaw dito auntie. Na? Anyat kay kayat mo? Agtrabaho ijay club? Wenno ag-eskwela? Ag-eskwela, auntie. Ngamjak kaya ti pumanaw ditoy. Amom, saan nakaatulungan ni Jerry no di ka sumurot ken kuana? Di ka madanagan. Tanasingpot day a tao. Ngam, dita pa yung nayamam mo day dya tao, auntie. Kaya po, madlaw mo tanasingpot. Kan managtulong. Ta inik kan nakpayadagos iti kwarta. Tulong na kanu kadata. Malala, isaganam ti bagim. Taaddan mang paadal ken ka, Silin. Di kagbabayin kanyak, Silin. Ibilang nakamanong mo. Sir, Manong, kunam kanya. Tudua kami, iti babaonan dito balay. Agsingsingpot ka, wen? Agadal kanto na imbag. Tano makaturpos ka, uray agawit kanto ni balay yo. Wala,
Umay kan, taitulod ka iti agbalin ang silid mo. Kasla na singputmat ni Manong Jerry. Sa anak siguro ang nagkamali iti desisyon. Sa bagay, may mayatan dito'y ngam ijay club. Sabay la ko mga rod na matuloy ko ti arapahaap ko. Babaan ka ni Manong Jerry. Oh, adto yan ti bayad, tinla abag, Jello. Ay, talagang ado ti kwartam ita, Rufa. Apay, nangalami ti kwartam. Ay, kad. Nadiskarte akmut, ah. Apay, si kalaang ayat, da kwartana, Jello. Addan sa sugar daddy, Ay, ano ang sugar daddy nga ipagbagamot? Awan. O, alaki din. Awatin mo, to'y bayad ko. Tapno mausar ko matan, ti bag mo. O niya, naka-enroll ka, Silin. Uwan, Manong. Kat kumusta? Magusto ami ti pagadala na nag-enroll am. Medyo maikawaak. Awan na mamuki jay ngam okay laang. May ruamak to. Basta agsingsingpot ka kanayon, ha? Agtulnog ka kanyak. Kat di naktubtog nga rin iti kayat ko, okay? Uwan, Manong Jerry. Ala, ikaw agdigusan. Ha? Nagdigo sa kitayan, Manong. Sakbay arimwarak. Agdigos ka man na, tapno presko ti panaturog mo inton madamdama. Siyempre, naglingling et ka arimwar. Saan? Ha? Ala, ingkag showerin. Tapno mapreskuan ka. Adda ka di ibaga, Manong Jerry. Apay aya masapul nga itrangkam ti ridaw ti silid mo, Silin. Ala, pastrakan na. Apay ka di, Manong. Dito ya ka maturog. Anya? Apay nga Di yan. matimbagakan ka nga agtulnog ka kanayon kanyak. Tapno maragpat mo ti arapaap mo. Di ka nagkadkad, Silin. Nabayagan nga gayatakan ka. Sika ti arapaap ko nga asawahan. Mala, mangan kan, balasang ko. Tapno saan ka amala daw ijay pagadalan niya, wine. Uwan, Nana. Na, apay, nagsangit ka idirabi ay anya. Nangigaw, di pa nagsangit mo. Kan limtag dagita matam. Awan day jay. Nana. Alala, jakun agdamag. Tamuklatan nga da pagdaldala ng balasang ko. Taam-ambu ko ni Jerry. Anyat kayat yu asawan, Nana. Madamag kumanlaang balasang ko. Anyat relasyon yaw ka ni Sir Jerry. Madlaw na singpot kayo, Nana. Isungag talakak kada kayo. Idida mo. Nakuna na atulungan na ka makaadal. Ngamtsak la impagarup nga dagayam sukat dayta pa ng tulong na kanyak, Nana. Ay, amuklatan, nakasta titurong na. Hindi inyam amu nakakanyak. Nakuna na, akayat nakaatulungan. Iso pinagnaid na ka dito'y balay na. Ang amuklatan, nakasta titurong na. Nana. Saan panagpadakes iti amok balasang ko. Saan laeng asika ti tinultulungan na. Adon ti insangsangput na dito'y balay na at tinultulungan. Pagadalan na. Ken agbalin mo tin ang asawa na. Ang awan nagbayag kadakwada. Di mo ipagpagakan ko na daytoy Ta kaasi akto man na pagsasawan na. Ibagbagak laeng mo't ti agpaisaw balasang ko. Bareng sikan ti agbayag iti dun na ni Sir Jerry. Sikan ti pakasaran na. Apay nala daw ka naggawin. Na-traffic ak, Jerry. Jerry, Ulbud ka! pudno tibag pagak. Teko nam giti.
Adda lalakim. Sana pud no dayta, awan lalaki. Adda! Manipod ita. Di kan makaruar diti balay. Kat agikat kabutan nga eskwela. Anya, Hello, Celine. Hapay ngay mawag ka, ha? auntie, di na kaya taparwar ni Jerry dito'y balay na. Kan pinagsardan na kun nga giskwela. Anya? Apay ka, no? Ada sa balya plano na kanya, auntie. Iso kayat nakatulungan. Ginundawayan na. Oh, ala. Sana bali at tabak na. Saan ka nga, Griget, itisidong na? Diyak kayatan dito, auntie. Agkabil ni Jerry. Basit ladi na magustuhan kanya, kabilan na kadagos. Ay, di ka nga min agsuksukir ken kwa na, Di mo aramidin ti di na kayat. Ay, apo, agsingsingput ka nga min, Celine. Adeta, narnakanan ni Jerry. Aginayad ka bumangon. Tarumwara kon ditoy. Jakon alaan dagiti kawis ko. Tamangan numalukag da ito a tao. Tiwalit kan cellphone ko latan dalaak. Diyos ko, tulungan na kuma. Yan dayo nakiti da ito a tao. Agyamanak, nakapanawak matlangan iti day dya balay. Diyak ka mo no sa dino ti papanakitan. Diyak mat kaya tagawi ti balay ni auntie. Tawan matlaang patagkukan kwa na. Kanayon nakmat nga ipasubo. Iso na sa isayaan no diyak lang nga nagpakpakita kan kwa na. No si bibiyag pa'y kumatinak. Saan siguro akas ti kasasaad ko ita? Awanan. Nadadaalan ti masakbayak. Diyos ko, tulungan na kuma. Si kanti pangital ka kiti amin. Di na kumabaybayan. Si kalangan ti amo kapag kaptan kan pagsanggira kita. Diyos ko. Miss, agring ka. Miss, Pulis, apay ka di, sir. may pare ti maturog dito igit ti kalsada. Delikado dito miss. Ado ti aglabas alugan. Sorry, sir. Awan nga min pagturugak. Isa nagyaplagak langan dito itinapitot ko a karton. Nalamin dito miss. Bumangon ka ditan. Ta ingkag kape. Oh, adto ti kwarta. Ingkag kape. Para bangonan. Kat agawid kan tumutan. Adto ti pagpletem nga agawid. Awan balay ko a pagturugak, sir. Awan pagawidak. Anya? Ayan dagiti dadakkel mo. Ulila akon, sir. Anya? Ala, umay ka. Intag kape. Uyugan ka. Sana balay tan alpasan ti jutik. Mama, napintas ka si Lynn. Agyamanak, sir. Sayang ti kinapintas mo. No, agbasak-basak ka lang di takal kalsada. Amangan na damang gundaway kan ka. Ado dagiti walang alalaki dito Iso delikado. Kunak nga agsapulak iti pagtrabahwak, sir. Ngam awan mo't amamok dito No kayat mo, tangdanan ka ang mga sikaso ko ni Lola. Nakapsutan ni apong ko. Ket kasapulan natin mang kadwakan ko na. No kasdyang awana kay Jibalay. Patpatgik ni Lola. Taisutin ang padakkel kanyak. Manipod pinanawan nak ti inak. Ha? Kinapod no na, nasaan tinapalabas ko. Dagiti nang daldalanak. Naimbag, tada ni Lola ka nang baybayabay kanyak. Pinagadalnak. Aging ga nagbalinak a pulis. Iso nga utang ko ti amin kan kwa na. Kastagayam, sir. Anya, mayat ka? Ang mga sikaso ko ni apong ko? Sige, sir. Kayat ko. Mapok, nagsingpot ni Celine na mga sasikaso kaniyak. Nagdungaw abalasang. Sana kas kadagi ti dadruma.
nangkadkadwa kaniyak. Nag-uuyong na. Hanggang ni Silain saan? Nasimpot sa balasang ni Silain. Kasta ka di Lola? Di nasayat, no kasta? Misula ko man di asawam. Anya? Kaya't ko ni Silain ngagbalin nga asawam. Nasimpot ka na pintas. Nagbagay kayo launay. Anya? Apay, kayat yun ang mga asawa, Lola. Kunak man, diyo pa'y kayat. Hindi, dayta. Ang mita, mabalinan. Tadan kurso na nakaparakin kapok. Ni Silain. Agyaman at, tadinak pinarigat iti husto silin. Inaklon nak matlangan. Mabainak ko mga klon kan katasaan na ka maikari, Jude. Ngam, ayayatan kamot ngaminan. Agyaman ak, ay ayatan ka silin. Ken awan terong bangay bayin mo. Taura sino ka pa'y. Uraan niya pa'y tinaglablabasam. Ayatan kan tulad ta. Agyaman hak, Jude. Kunak no jakon makasara kitikas kan kakasingpat a lalaki. Kasanungay, agkasartan? Kayat kan nga kalaysa. Sikat ti makaam mo. Kaya't kumatan ti makikalay sa kan ka. Gaputa ay ayatan ka unay. Dito'y gayam ti lugaryo. Pasensya ka no italang ipasyar ka dito'y, Jude. Amo ti makagapo. Gapoy tinasaam na palabas ko. Iso ano mabalin. Diyak kaya't makita dito a lugar. Maawatak day ta. Hala, dumsag ta nga rodan. Tapno maamamok mo ti ibagbagang maikit mo. Sino kayo? Ha? Auntie? Didak ka din mailasin? Silin! Si kakadidaytan ka, anakan! Uwan, auntie. Ape akas ta tila ngayo. Ay na, kana ka na ya. Agyaman nagtanagawid kan. Di akong makakita. Ha? Apay, auntie. Ay kwa, inapektaran ti sakit ko, ti panagkita. Kan, diyak makapagnan. Tapo ti din, ti may sasakak. Anya? Nakaroon ti sakit ko, kanakan. Tan nabaybay ak. Awan mo nga rod kwarta, pag-agas ko. Ururayag langan ati patay ko, kanakan. Anya? Ay, uwan gayam. Kadwak ni Jude. Ti asawak. Ay, nakiasawa kan, anak ko. Agmano ak, auntie. Ay, kasya na ka ti Diyos, barok. Kailiw kunti ka anak at. Ang italamot na nagawid ngamin. Pasensya kayon, auntie. Diyak amo akas ti kasasaad yo. Ay, siyak ti rumbangagkid daw iti pasensya ken ka, kanakan. Ngamin, binaybayan ka. Diyak tinumpal ti bilin, day dinanang mo, adi ka baybayan. Sorry, no, impasubo ka, iti kalabas ka na kan. Sorry, no, di mo natunoy, dagiti harapaap mo, gapukan yak. Ala, baybayan yung dagijay, auntie. Nayatlatan niya apo Diyos. Taurekas di tinaglablabasak. Inturong nakmat itinasaya at atao. Nga iso tinakiasawa akitan. Kat masikuga kon, auntie. Ay, maragsakan akparaken ka, kanakan. No, kunam anak katumpong ka itinasingpot a lalaki. Ta, karbang amat, balin ang naragsakan, kanakan. Kat, ulitak ate agkidaw iti pamakawan ken ka. Silin, kanakan.
pagkasartan, Bek. Agbay, sorry ko. Uy, tap na sigurado ang mabukudan kan. Oh, pinaragsak na kitiday nga imbagam, Rico. Agyaman na ka. Kasarita tanto nga rod na mamakan, papa. Ay, kwa. Si kalangan di makisarita kadakwa na, Beth. Anya? Duwata Mabainak. Ngamin, awan kwarta kapag kasarta. Kasano nga rod na makapagkasarta no awan matgayam kwarta mga aramatan ta. Di, kwa. Ibagam ka ta, mamakan pa pa. Ta isuda pa ilatag gastos. Anya? Naibaga na kayo ha, tabak nang kayo. Kasano no di da kayat? Ipilit mo tap na umanugot na. Papa, agkasar kamin ka ni Rico. Ada-ada kayo dayta. Nahustuan kayo mo ni tatawan. So, okay la kanya. Iso na lang ta. Tanya. Kwa, awan pa'y urnong ni Rico, papa. Awan kwarta nga aramatan mi. Anya. Nah, kasano nga ro na makapagkalay sa kayo no kasta. Ibagam ka ni Rico ta gurnong pay. Ito na dan urnong na sa kayo ito agkasar. Saan na mabalin ang maitantan ti kasarmi, papa? Tani, ang mga nagsikuga kung iti mabiit. Tanailawan kami iti nobyo. Anya. Iso ang masapul nga agkasar kami. Anya nga ro, di gastusan nyo nga agkasar. Kwa, da kayo pala ti aggastos papa. Anya. Anya nga iti masakbayam iti day ti Ariko. Kat istambay mo't day ti Hibet. Nabisyo pa Ay ayatat ni Rico, mama. Kan ay ayatan nakmat. Awan trabaho na. Anya nga iti pangbiag na kan ka. Agsapsapul mo't iti trabaho na, mama. Apag isuntuan no agasawa kamin. At dantumot ng trabaho na. Talaga ka di asaanan ngagbaliw ti pangadag mo. Saanan, mama? Basta'y ayatag ni Rico. Sige, makaammo ka nga rod, anak ko. Anya ti plano yu itatanalpasan ti kasaryo, Rico, Beth. Pag naadan nyo, Ni Betman mo niya ti desisyon na, mama. Sika man, Rico. Sika atag desisyon. Ora agawid kami ijibalay mi, mama. adda kada kayo dayta. Agtinulong kayo nga agtrabaho para itibuklan nyo a pamilya. Ay na, pasensya amon to'y balay mi bet Kalkalapaw lang arudan. Marmarga ay pa ay. Okay lang, nanang. Kun sana simentado ti datarme. Ay na, nakababain pa'y kit din kan kabalasang ko. Okay lang, nanang. Sa anak mo ta na arte. Mala, mabitla nga ron tayo nakitaan tayo lutlutwak arabong. Tayo so ti sidaan tayo. Agsidsida kay ti rabong balasang ko. Uwan, nanang. Diyak kaya tag na dito, Rico. Saan na ka makaanos? Awan pa'y gayam kuryente yun dito Agawit ta iti balayin ton bigat. Ita, napanag na kamon ti kinarigat ti biyag mi. Ultimo kuryente kat awan. Iso nga aganos ka, wan? Saan na ka makaanos dito yung lugar? Ijay balay mi ti pagnaadan ta, Rico. Kanya tin pagkadyanak tagan ka. Apa nagsublida dito'y balay. Insublida mo, nagitikarkaret na. Di na ka no maanusan ti agnaed ije balay dariko. Saan ka no akomportable? Kalkalapaw la ka no ngamin ti balay da. Ay, daitan tay bagbaga. Nukas lang tumatek ka, kimpet iti dayjari ko. Marik na itan ti rigat, iti sidong ti asawa na. Barang makasapul tumot lang iti panggadan di manugang taa. Ano ti bastre ka na trabaho? No talaga, kayat na ti agtrabaho. Kumusta, Rico? At na playa matrabaho? Ay, awan pa nga ron, papa. Narigat mo ti makastrag iti trabaho. Ada pangisar ka. Bagar iti may sa grocery. Ha? Pasensya kan. Narigat mo at no agtugtugaw kay latan nga agasawa dito balay. Nagtrabaho ka para iti masakbayan yung agasawa. Uwan, papa. Kuyugon kayo itong bigat, tayo apply ka iti trabaho.
At dagayam ko apangisarkakan ka. Anyamat ni Papa. Pilitan na nga agtrabaho. Kudyak pa yung nakasagana nga agtrabaho. Pagustuam latan ti kayat na tapno saan da agumuraken ka. Apay nung sikat agtrabaho? Anya? Ay, nakarkaron na di da ka maawat a manugang no kasta ka. At data dito'y balay. Kalpasan na, siyak pala trabaho para iti pagbiagta. Kat adda ka laang dito'y balay nga agtugtugaw. Anya lat sa wundan ngay. Apay nga min ayang ay surat pa kasikuran. Asino tinapatpatagkan ka? Siyak nga asawa? Wano dagiti demanding adadakil mo. Napatag kayo amin kanya, Kriko. Pagustuam latan ti kayat ni Papa. Tapno awan maibagada. No kasta, mangrugin nga agtrabaho inton bigat ti manugang ta, lakay. Wan, nawat adagos tagayam ko tinangisarkakan ko ana. Ngumaton to kano ti sweldo na into nagbaybayag. Ay kat nasaya at anusan na ti kas ti trabaho, ta saan mat ngamin ang nag-eskwela. Uwan nga ron. Agyaman kit diya, tanaawat adagos. Okay ti sweldo na ijay. Makaurnong da nga kasawa, no muda ti agimpad. Talibre mat ti kananda dito'y balay. Kan aminan ang masapsapul da dito'y balay. Libre amin. Oh, nasapa ka mata nagawid, Rico. Nagandar tayo, Mak. Nasakit ti abaga kan sikat ko. Agikata ko ni ti trabaho. Anya? Makabannog ti kasi at trabaho. Nakatakdirak nga gal malam. Santo pa ila adda suplada kan suplado a customer. Nagginada ka nung agungunay. Nabannog nga ron. Siyempre, aginanak ha. Rico, Sigurado asitaan nakmanan ni Papa na makita na anasapa ka nagawin. Grabe mo tiya, ma'am. Istrikto launay. Pumanaw tansan dito'y balayo. papanantangay. Awan mo't sa bali apag naagdanta. Agabang ta. Anyat pagabang tangay ka awan mo't trabaho ta adwa. Tako na mo't nga agikat kan iti trabaho. Alaam mong titawid mo kada mamakin, Papa. Ha? Ni? Wan ngagpaisan niya. Wun. Alaam mo, talumasin ta niti pagnaadan. O sige, kasaritak to nga rod ida. Mama, ala ako man titawid ko talumasin kami iti pagnaadan ka ni Rico. Apay amasapol a pumanaw kayo. Okay lang mat kada kami iti amaam. Nga oray dito yan balay ti pagnaadan nyo iti agnanayon. Grabe mat ngamin ni Papa. Puwersaan na agtrabaho ni Rico kat nasakit nga rod mo ti pagbagina. Tanyag kayat nyo. Ang dependar kailatan kada kami kani mamam. Papa, Panangisakit aramidag. Tinulungak lang aruda na nakastrag iti trabaho di asawam. Ngam di mo't nakaanos. Saan mo't anariga ti kas di trabaho? Narigriga ti konstruksyon. kasla ngamin saan na panangisakit tararamidan nyo. Di yun sa ngamin kaya ti kaadami diti balay. Isungay si istriktuan da kami. Sana pudno day ta. Di naklang amin maawatan. Ala, husto daytan. Oh. Pangaasiyo, di kay aga pangagama. Mala, no kayat yun ti lumasin. Sige, makaammo kayo, Beth. O sige, ngam masapol nga itad yung titawid ko. Tapno daramatan ming agasawa. Anyat makunam iti na ibaga ti anak ta, lakay. Ay, numapalin ka dyan kayat. Masya na ki dyan anak ta. Sadot tumat ngamin di asawa na. Lakay. Ala, itid tan titawid na. Pat ganta ti kayat na. Ngam saan ta nga itid amin. Kunak man no agabang ta ako nam. Apay nga imay tamanan diti balayo. Dito ti pagnadan tan. Anyamot tan. Diyak nga ron makaanos dito'y kunakkan ka. Sayang ti pagabang ta. Iso nga anusan tan dito'y balay. Adamat pagabang ta. Adamat kwarta ta. Sayang nga rod. Agabang ta nga awan mo trabaho ta. Iso nga anusan tan dito'y balay. No di ka makaanos, agawid ka asiksika di balayo. Basta pagbingayan ta titawid mo, tagasawa ta. Nagkasar ta. No anya ti kukwam, kukuha ta adwa. Anya? No anya, agawid ka pa ila di balay o siksika, uno aganos ka dito'y balay. Sige. Agano saklat ta dito yun. Ante, nakalagip mo't dain San Rico api masyal.
Ay na, ang nagdan dito'y balay kaanakan. Ha? Pimanaw dan ije balay da balayan nyo? Wen, dito'y kanuti kayat dapag naudan. Saan samot ang nairwam itirigat di manugang nyo, anti? Ay, katagano sa tamarigrigat mo nga rin tinakay kamangan na. Irwam na at ibagi na dito'y probinsya. Kailiw kun dya anak talakay. Di pa'y imawag apulos. Nakalipaten tayo jay. Di pa'y umay agpasyarmat dito'y balay. Umay tumanan na, no awan kwartanan. Ay, kumusta da nga tan iti asawan? Saan da nga tamot lang agapapa? Ang mga no kun konsumisyon matan iti sitom ti asawan na. Kaasimot di anak talakay. Di ka nagpanunot, iti negatibo. Tapno di ka may stress. Ikararagan talatan ida nga agasawa. Agawid tan ije balay, Rico. Diyak makaanos dito yan. Kita man, kimutung akon. Di nakpay mapagsida iti naimas. Ngimisitak pa yun ni. Magdal na ka man, Bet. Amumot ang narigat ti panagbiag mi. No di ka makanos, di agawid ka iji balayo. Agawid ta, adwa. Kayat mo ang malaw anak, di man nakibiyang nga, ma'am. Rico, Agawid ka kiti, taing ka pa'y panayo ng tinalam matawid mo. Kurang dahi dyan intadakan ka. Agmay sa kang anak da. Ngam kas jay laang ti inted atawid mo. Kwarta laang. Jay titulo ti daga atawid mo ti alaam. anya? Anya pa'y latar aramidan. Agtignay kan. Amumat nga awan trabaho. Nakurapay kami laang. Ngam agsapol kay tinaimas sa sida. Agawid ka na di balayo. No di ka makaanos. Oh, anya. Agawid kan? Panawan na kon, ha? Amo mo tadyak ka ba lang ti maisinakan ka. Tayayatan ka, Rico. No kasta nga rod, sikat ti agrimedyo iti kwarta. No di da kayat nga ited ti titulo ti daga atawid mo, kwarta ti dawatam. Agpakpakasi ka na. Ibagam nga awan apulos ti kananda tapno maasyandakan ka. Agnaad kayo nga minan dito'y balayan ako. Ay na, ngimisit kan kimutong kan. Umayang lang dumawat iti kwarta, mama. Kailiw ka unay anak ko. Di kan pumanaw. Ay abam ni Rico dito'y balay, taagnaad kayon dito'y. Di na kayat dito'y, mama. Iso nga itad yun ti daw-dawata ka kwarta. Kasyanda kami kumamot iti asawak. Awan ka nan min. Kurang tintad yu atawid ko. Iso anayunan yu. Anya? Rabiin. Ngamawan pa'y laang ni Rico. Unay matanday siya atao. Basta da kwartami. Kanayo na marabyan. Bet, ingka maturugan, rabiin. Sumangpet tulatan ni Rico. Diyak makaid na nanang. Inalang amin ni Rico ti kwartami. Awan apulo simbati na kanyak. Hanya, apay ngamin nga inted mo nga'y katamom lang arudan ti ugali na. Apaan nakmat ngamin no jakpat ganti kayat na nanang. Kabilan nakpay. Ay, itatamo mo ti ugali dyan anak ko. Adakan ka no panaawa mon. Awan, tinapinta sa masakbayam kan kuana. Ay ayatak ni Rico nga oray masansan ti panagapami nanang. Diyak kabailan asinaan. Ay, kasano lang atan, no adan anak yaw. Kaasila ang nagitagbalin nga anak yaw. Tawam mo trabaho ni Rico. Rumarak nanang. Surutak ti asawak. Ay rabiin, ang mga nanya ti mapasamakan ka. Kan may sa, di mo amono sa dino ti pang surutam kan kuana. Kadi mo matamutayan na. Madanagan nga minanang. Hindi ka unag dandanag, balasang ko. Anti, ni Insan Rico, nadisgrasya ka no iti motorsiklo a binulod na. Nabarta ka nagmaneho. Anya, sa dinaw, kanayan na itan ngay. Ay kumustan dyan ako. Adda ka no iti ospital, anti. Anya! Nanang, jak
Pay kayat ti matay. Ay, wen, saan ka pa'y amatay, anak ko? Iso na laang tamarigatan ka na magna. Napiktaran ka no ti Duren. Nana. Apay nga minanagmotor ka na Bartag Rico. Anya nga ita. Un nga ron. Magbababaw ngam naladawan ti amin. Beth, bakit? Yalanak man iti danom. Makain inumak. Mabitlaang. Anano sanak nga si kasun bakit, Wan? Tanwagin bagak. Agsubalit aktokan ka. Marigatan ka kanon amag na. Tapiktado titulang itilikod mo. Awan sama namnama makapagnakan. Ikararagtang aging bagak pa Beth. Sige, tayo nakagdiskitar iti kwarta. Awanan maigatang itimakan. Diyak agawid itayan ti asawak papa, mama. Panawa kon. Aniya, asino nga ti mga sigasukon ko ano panawa mo? Mabambanugak ngaminan, papa. Isulat ng tas asikaswak. Diyak pa'y makatrabahon. Tadyak mapanawan ni Rico na awan ti inana kasi nublat ko ang mga sikaso. Ano sa mga sikasuan at asawam nga, Rod? Talaga kasta, nako. Dahito yung tibunga ti kinasukir ko, hindi ka na kayo, papa. Mama. Ala, di ka nagladingit, anak ko. Nalpasan ti amin. Panubok la siguro day takada kayo nga agasawa. Rico, ada kami, tao may dakaalaan. Ijay balayan ti pagnaida nyo iti anak mi, tapno makatrabaho ni Beth. Iso ngamin ti pangital ka kadagiti daduma negosyo mi. Papa, mabainak. Agawid tan iti balay da mamakan papari ko. Tadda ti babaunan ang mga sikasukan ka no agtrabaho ak. Di ka ko mamasaksakitan, Rico, ah. Agam kayat naka napanawan ti anak mi. Ngam inay-ayo mi. Iso naka miris matlang. Pakawanan da ko mapapa. Kaya't ko asulnitan dagiti nagkurangak kada kayo. Nangruna iti asawak. Ngam kas ano? Diyak matan makapag na papa. Mama. Ala, agkararag ka, Rico. Dawatom ti kaasi ti Diyos. Tawan imposible kan kuwatan. Patyag nga addapay napintas a plano na kan ka. Biyag. Ti tao. Apay anak kami suot kasi mangput. Ada ka di saan nyo ang nagkinaawatan itinobium. Awan, nana. Apay nga ruda kas na ti Jarma si mangput ngay. Awan, masurunak lang. Nakadkadlaw ngamin. Malaglagip na pay laang dagiti ex na. Anya? At apagpaykit din. Nga ang mga no pinagbalin nakla pa nakibutas, nana. Ni, pag kunamot ngay. Basta, ado ti pakadlawak, nana. Iso ang masursurunak. Sinaaksan ni Gerson. Ngam ti kanayon mat ang masaksakitanak, nana. Apay, kabaalam nga ruda mapukaw tinobium itibiyag mo. Inaramid mo day tayo din. Saan ka day? May saal daw la sininaam ngam nagsubli ka matlakan ko na. Ay ayatek ngamin unay ni Gerson, nana. Iso adyak kabaalan ang mapukaw itibiyag ko. Apay nga ruda sinaam no kunam nga ayatem. Wan takanayon nakmat apas pasakitan. Ay nabalasang ko, atap mula ang dayta. Awang matararamidan genobium. Si kamot laang timang parparikat iti bagim. Iwaksim tinalabos sa panagim imon mo. Tasan nasaya at tikasta. Ay ayatag ni Gerson, nana. Diyak kayat amapukaw ko itibiyag ko. No kasta nga raw, di mo labsan ta agimon. Nang runan awang matirumbang nga pagimuunam. Okay, ma'am. Thank you. Bye. Asino di kinasaritam iti cellphone, Gerson? Jay, may isa kadagiti customer ko, honey. Nag-order manan itilako ka pantalon. Nan, kita man ta cellphone mo. Ah? Ay,
Asino dagito'y ka-text mo ababay? Customer na kita. Customer, at dapay take care na? Unay ka na ya. Awan mo't dakas na. Tanabayagan na customer ko dagita. Iti ilaklako kabadbado. Agawid akon, jak manganin dito restaurant. Agtugaw ka di. Nagado ti babae akatetext mo. Ay, apo, customer nga ron dagita. Palusot ka kit di ah. Ha? Agbiro kak man mat iti lalaki akatext ko. Makityatak mat iti lalaki. Takita ak man no anyamat ti mariknam. Unay kalakit din na ya. Ala, mga takit din. Kalpasan na. Intag pasyar. Aga na- Hayawanan ganas ko ng pasyar. Ah? Ipasyar mo dagita babae akatext mo. Agawid takit din. Day tiyan ni Gerson. Adamanin ka sa una iti cellphone. Surudag itinaliman. Nakasingsingpit ka talaga. Iawanan bain. Babae manin ti ka sa una iti cellphone. Sige ma'am. Agyaman ako na na. Ingat. Bye. One! Amok! Adan kasukat ko kan ka, Gerson! Honey, adda ka gayam dit ha? Ha! Agbrektan! Anya ka di man ang tipagkaskas tama ya. Sabali manin a babae di kinasarita iti cellphone. Customer ko nga ron dagi jay. Among mati klase ti negosyo. Agduduma dagi ti customer ko iti online business ko. Basta, manjakon. Jakon makaanos, Gerson. Umay ka man gidi. Intaman gidi agpasyar. Awan ganas ko ngagpasyar. Ayabam dagita at textmate kan callmate mo. Tay soda ti kadwam. Ha? Basta agbrektan! Hello, Karda. Kumusta kayo ditan? Kumusta ni Julia nga anak ko? Awan pa'y nga rod, madam. Saan pa'y asimang pet? Anya, napanan na ngay. Saan ka di nagpakada rin buwan? Imawag itay. Kunana nga datindaran na a birthday party. Nga mawamutan. No kadwa na matket din ni Gerson anobyo na. Okay lang. Patya ka saan na abaybay anti anak ko. Wan matkit di madam. Sige nga, Rod. Rabi iditan, iso amaturog kan, Karda. Wan madam. Saan kami amatuloy nga agawid dita Pilipinas iti asawak? Anya. Inton umay atawan siguro manan. Tani, ado pa'y tinasken nga asikaswan mi dito'y abroad. Kawan madam. Iso nga gananad kayo iti anak ko dita, ha? Wan ma'am. Okay nga, Rod. Bye! Nagchat manin da ito alalaki. Jak am mo da ito eh. Ngam entertainak man. Taparik na akmat da di a Gerson. Kita akman daramidan na. Agsapulak iti pangibaw ingak iti atensyon ko. Tapno saan la asyak ti masaksakitan. Kanayon nakapagimunan da di a Gerson. Iso nga aramidak man matikastoy. I-screenshot ko. Sakon to isend kin ni Gerson. Taparik na akman tawanan bain. Nanakarda, adda sa nga ilik no madamdama ha? Asino balasang ko? Ni Prince. Asino a prince? Agar-aram kanya. Anya. Apay awan kayon ayakan ni Gerson. Nag-break kayon balasang ko? Saan? Ngam kayat ko aparik naan. Iso nga ayabak metlaang ni Gerson dito'y balay. Tapno makita na ni Prince. Anya. Ay susmadi balasang ko. Di mo pagimunan dyan nobyom. Ta mga naglaban ka. Kayat ko arik naan na ti kanayon ngay parparik na kanyak nana. Anya. Namin ano nga ibagak asardangan nan ti makitetex kadagigay ababae. Ngam natangkan ti ulo na. Iso akitaan namat nga rod ti aramidak ita. Diyak lang yung pag-arap. Talaga gaya mo napintas ka iti personal. Saan lagay mo itilad na na napintas ka, Julia? Nakarkaro pa iti personal. Agyaman na, Prince. Busy kan sa dita ka ti-text mo, ha? Ako sorry napatig-abanag ngamin. Mabit lang Okay. Take your time, Julia. Nagbayagmat nga ag-reply dahito a Gersonen. Addan sangmat sa baling aramidan na. Ayan na nga tan.
Di pa ilang nga taumay. Mabalinta ka di ti Romar. Talagang awan pa'y reply na. Di awanan ba in alalaki? Ayan na nga ta. Asino nga tati kaduan na. Anya tararamidan na. Ay, awanan ba in talaga day ti alalaki? Adan samat kasuron mo. Ay, iko. Anya di ko na, Prince. Kunak, mabalinta ka di ti Romar. Intag pasyara. Ha? Ay, uwan. Sige, uwan, Prince. Agpasyar ta. Tamaburburyo nga. Kaya't ko nga i-relax ti panunot ko. Naimbag nga orasyon na. Ada ka din ni Julia? Rimwarda, barawk. Ha? Asino ti kadwana? Tay lalaki asim marungkarkan kwa na dito balay. Prince tinagan na. Asino a prince day dyan, nana? Ay, kway, jaka mo. Gayem na siguro. Ay, sumrak ka pa'y Saan nana? Pumanawak mo't ladagos. Aday na. Naipos kong tiladawan ni kini Prince dito yung restobar. Intag ko pa yan kini Gerson. Parik na akmatyawanan ba in alalaki? Syaklatan akanayon ti parparik naan na. Kita man kilain na ita. Shoot mo pa, Julia. Okay. Umaw-awagan ti Diyos kaya lalaki. Nakita na siguro ng tipos ko. Jackson sumbangan. Julia, adawag mo. Baybay ang dita. Amang ano na patag na awag day ta. Saan? Iyok ukit din ti cellphone ko. Julia, nakapimpintas ka talaga. Ti imak, Prince. Talaga ka ding awan pa nobyo. Kwa? Awan pa'y. Awan. No, basta, palubusan na ko mga ron nga agaramkan ka. Agayata kon kan ka. Nga uray di santa pa yan nagkita iti personal. Ha? Kwa? Saan kumapela ada ita ti pagsaritaan ta, Prince? Kaya't ko ti agrelax. O sige. O, toy. Nayunam pa itin inumam. Inumam amin da itoy. O niya, naawagam ti anak ta. Saan pa'y nga ron? Ni Karda tinakasaritak. Saan ka no paya si Mangpat ijay balay ni Julia? O niya, ni Man Gerson ti awagam. Inawaga kon, ngam saan na kanumat akadwa ti anak ta. O niya, ne, apay ngay. Kunakman no iso ti kadwa na. Sabali ka no ti kadwa na arimwar. Iso siguro tinakitak itimpos na aladawan. At da sabali alalaki akadwa na. Ala, oh my God, Julia. Bagkatan ka na. Mandi no ngay tepang-ipanam kanya. Matulog tayo ti hotel. Agpalabas tayo ti rabi dita. Sa dino ti ayan ko. Sweetheart, good morning. Apay nga data dito eh. Anya tinaramid mo kanyang. Di ka man nagindidihan mo, Julia, sweetheart. Abay, alipatan mo ti amin. Awanan kay ti bain. Apay aginon dawayam ti pan nakabartak ko. Ay, ayatan ka, Julia. Nakasaganak amang ikalay sa kan ka. Takdarak tinapasamak itinagbaytan ta. Agawitan, di kan kayo tamakita. Mananggod daw ay. Naggapgapwam, Julia. Ay na, nagdandanag kami kan ka. Pati da mamakan papa, maawag da nga awag kanyak. Kastamutin ka ni Gerson Anobium. Sige tag-showerak na nakarda. Dagaangin na. Naggapgapwan na nga ta. Kanapay akas jay tilangan asimbang bat. Kaslada na dagsun na parikot na. Apay ana pasamak ti kasya kanyak. Ni Gerson tinopyok. Ngam apay asabali tinangirok maak iti kinababae. Awanan ba inday jay alalaki? Binartag na kiti husto. Kalpasan na. Makonsensya. Nagbaso lang iti nobyo. Anya
Aramida. Julia, balasang ko. Anda ni Gerson. Rumar ka dita silid mo tasangwam. Nasakit ti unok, nana. Pakibagayo abaliwan nan to ti umay. Please. Apay ngay akas lalikliklikan na kantinobya, manong. Wen nga ron, in black nak pa yan iti FB. Awanan ti pakakunta ka kang kwa na. Tunggal mapanak iti balay da. Madlaw adinak kaya't akasar mo. Ha? Ala, amangan mo't no dan sa bali a nobyo na. Awan tiyan mo ka nagbasulan. Uno nagkuranga kan kwa na ading. Rumbang ko mga ron akasaritan na kaatap na mumtar aramida, manong. Wen nga rada. Makabulan ng awan komunikasyon mi. Mariribo ka nak. Amok nga da pagdaldala ng balasang ko. Mabalin ang maamuan ti problema. Tapno amok ti isungsungbat ko kada mamakan papam no umawag da. Mabainak amang ibagay ti dayto Nana Karda. Di kag babain. Nabayaga kung ngagpapaay kada kayo kas babaunan nyo. Kasla anak kameten. Isong apektado ak tunggal makita ka naliday ka. Nagbasa laki din, nobyo, Nana. Anyat kayat mo asawan. Dayto yan ti pagdandanagak. Nagbungan ti pananggundaway day di alalaki kanya. Masikogak, Nana Karda. Anya, nagpa-check up ka ka din. Wala na. Kat positive. Anya, agad kasano nga ron itan. Awagak ti ama ti sikog ko. Taibagak ti kasasaad ko. Masapul atakdaran na dinaramid na kanya. Agad kasanon nga itinobyom. Kasaritam nga ron Sana, Nana. Mabainak asumango kan ko na. Agyaman nak. Tanakisin nara ka manan kanya, Julia. Kailiw ka na yan. Masikogak, Prince. Masapul nga ikasarnak. Di talaga yan. Awan problema. Nganin, ay-ayatan ka mata talaga. I love you. Kaano nga ron ti panang ikasar mo kanya, Prince? Iti kabitan na panawan, sweetheart. Makiasawa akon, Mama. Nabiit kayo pa'y anagam-amoy tinobyom. Nga makiasawa kan ko, ana. Kapilitan, Mama. Ngamin, masikog akon. Ay, anyan. Kunak no ni Gerson ti makaginasat mo. Basol na no apay anapasamak ti kastoy, Mama. Basol na no apay nga insukat ko iti sa bali. Ay ayatom ka di ti ama ti sikog mo, anak. Saan, Mama? Ngampatyak ama sursurok tong ayatan. Bayat ti panaglabas ti alda mo. Apay anaramid mo ti kastoy kanyak, Julia. Awan mo ka nagbasulakan ka. Ladingita. Nga madalitan. Nalpasan ti amin. Masikog akon. Iso ang makikalay sa akon iti ang matisikog ko. Jakmat kayat nga ipaako kan katisikog ko. Kan mabain akon kan ka, Gerson. Apay akaste tinagbanagan ti ayan ayat ta. Kasanon dagiti arapap ta. Talaga akas na. Nalabit. Saan adata tinaikari para iti tunggal maysa, Gerson? Apay ngay takala ang asumangpat, Prince. Manung aldaw ang nagpukaw ka dito balay. Amumat akabulana kun iti may kaduhang anak ta. Awan bibiyang ko. Rumaramat lang, ha? Apay akas tamanan tilang ang asimangpat. Babae, Kaano nga tangagbalbaliw ti asawa? No amok lang ang naigumon gayam iti may parit nga agas. Diyak ko man asawa kan ko na. Ala, agnaid ka pa'y laang dito'y balay, nukunam ames stress kay di balayo, anak ko. Tano saan ngagbalbaliw ti asawam?
Ang mga nuanya pa'y ti maaramid na kada kayo iti anak mo. Sana bale, tasaan kami nga agsubli dya abroad. Agyaman ak, mama. Ala, di ka nagsangit. Awata mo'n tigasat mo, anak ko. Talaga akasta. Basta di mo baybayan dagiti anak mo. Nagdarasudo sak ngamin, mama. Tila ang bagik ti pinanunot ko iti kalabas. Isuan ang pasamak ti kasti kanyak. Sayang lang, tasaan ani Gerson tinakagasat ko, mama. Siguro, no iso ti asawak ita, nakaragragsakak ko, ma. Iwaksimon ni Gerson iti panunot mo, anak. Taadan bukod na a pamilya. Ti aramidam ita kat ipamaysamlatan ti atensyon mo kadagiti anak mo. Kat ikararagam di asawam. Asapay lakuma ta makaamirisan. Kat idyanan dagiti bisyo na.